Borok hamyarokni kokbai tongya bo hamsajak. Bo sumso gnangrok bai hingya eba buino haimya sanairok bai achukya. Tamokhe subrayungni raida baise tongthokjago tei horsal subrayungni kerongno kaisomui wansugo. Bo tuirukungo kaijak bo phanghai bo bini jorao bwthai thaio tei bini blairok kormo saya. Bini samung tangmarok chasabayo. Borok hamyarokle abo haya. Tamokhe borok gunda khaisi abo nobar bai kobonrui tlangjago. Aboni bagui borok hamyarok bujo basaglak sumsok gwnangrok bo borok kahamrokni bodolo basaglak. Tamokhe subrayung borok kahamrokni yaprino naikhlai tongo. Borok hamyarokni lamale komor naise.